Ce n'è uno al canto a te, Gabriele Sopra, sopra, sul tetto Eh, ci sto L'altro tetto, quello più sopra Te l'ho confermato, Gabriele Vieni verso di me, vieni verso di me No, sta sopra di te Proiettili ovunque Sta sopra di te, vannaggia, non venisco a pattini Porco di stefla, mamma mia Antonio è meglio